Hello, meze neza bakunzi ba Roy TV, ku mazina banyitwa Ntuzunima Evariste, n'umufanzi wa Roy TV. Akanya keza kukwipfuriza kurangiza neza umwaka mushasha kwa bafanzi ba Roy TV no gutangira umwaka mushasha kwa bafanzi ba Roy TV. Roy TV ihari ku bwacu bafanzi, twiye ababosi babo bango batera imbere. Turabatumiriye mwese mutarakura abonema, bo mukura abonema partage kugira ngo mugire na commentaire kugira ngo bashe gutera imbere. Uyu mwaka 2025 twifuza ku yindi ntambwe itagize kongera kugira kandi tubona bari mu bicu cyane. Hejuru cyane Roy TV, big up sana. Yes, bakunzi ba Roy TV mwaramutse muvanya ntushobora kuherereye. Reka turamutse tubivuriza umunsi mwiza cyane umugoro mwiza vanya ntushobora kuherereye. Aha makumazi ni Mr Swing n'umushoferi Global Higo kwitwa umushoferi wo muri Roy TV kandi ndabatora neza n'abantu batora neza. Reka ndagusonge no kora subscribe kuri Roy TV canke nibindi biso bikeneye ukore partage ndetse nibindi bya bihari. Ni muntu mbereza kubifuriza umwaka mushasha kugira ngo dushobora gutangura n'uyundi mu mutekano mu mahoro menshi. Murakoze cyane. Shalom shalom bakunzi wa Roy TV, ndabagumbiriye mu izina rya Yesu Kristo, ndabakunda cyane. Ku mazina nitwa Ndayisenga Françoise, iyo umenyereye sanzwe mvugira ku butumwa nganyene kuri chaîne ya Roy TV ni Fafa Love Jesus. Ndakunda Yesu Kristo cyane ubwo yaramfiriye ku musaraba kuba ndubu ndiko ngaragaza ubwo buzima Yesu Kristo yaje kunyereka muri ino. Sikaba utarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe, nawe urashobora kumwakira kugira ngo uronke ubwo bugingo budashira, nkuko Imana yavuze ati kubw'urukundo nakunze abari mu isi ngo gwatumye ntanga umwana wanje ukinege kugira ngo umwakire wese aronke ubuzima. Hama ndabifurije umwaka mushasha wa 2025. Roy TV mwe mudukurikirana, abakunzi ba Roy TV turabakunda cyane, mugira jeme partage kugira ngo dushobore gushika kure. Mwarahezagiwe cyane mu izina rya Yesu Kristo. Famille izina ni Pacifique Habonimana, abandi technicien wa Roy TV. Nipfuje kwifuriza umwaka mwiza wa 2025 abakunzi ba Roy TV bazoza dukurikirana abese abone abigana byacu byose bishikira mu mwaka mwiza, umwaka w'imigisha, umwaka w'amata n'ubuki uzubabere mwiza mu miryango yanyu. Murakoze cyane. Hello everybody, ndabaramukije aho muri hose. Zombie cameraman umuhungu wanyu mwahaye izina ku mashusho abaha amashusho aryosha ajyana ateyigomwe. Nizere ko aho muri hose ibintu ni bya bindi nyene mugume mwadushiriyemo subscribe kuri ya channel yano mukunda ni Roy TV, na hanze uzoyisanga itanga amakuru y'imyidagaduro, amakuru tweza, amakuru aryoshe, eka tutibagiye n'abari hanze y'igihugu n'abari ndani y'igihugu. Mugire aho kuri j'aime, turabakunda cyane. Ciao ciao, turangiza umwaka turyohewe 2025. Ndabaramukije abakunzi ba Roy TV Burundi aho muri hose. Ni Bella Shaka umenyesha makuru wa Roy TV Burundi. Ndaryohewe kuba mwese mwabonye ino video kuko mwageze ku mpera y'umwaka. Reka ndabifurize umwaka mushasha mwiza mu banyu no mu vyanyu. Ndabibuse kandi umuntu atarakora abonnement, please kanda kuri subscribe, wongere kandi uzuduha ama commentaire, uduhe na j'aime. Ivyo ni ibintu dukunda cyane kandi bitwubaka bikaduha n'intege zo kubandanya dukora ibintu namwe mukunda. Ni Bella Shaka rero abifuriza ivyiza gusa, muva mu bwiza muja mu bundi. Bella Shaka, Roy TV Burundi weekend. Ciao ciao. Yes, hello everybody. My name is Radio. Onizere kumeze neza, nashaka kwifuriza umwaka mushasha. Nimba umwaka uheze utagenze neza, nibaze neza yuko umwaka ugiye kuza uzokubera umwaka w'imigisha myinshi cyane. Reka ndagushimire wakoze subscribe kuri TV, wotarayikora please ikore rena kugira ngo uzurabona professional interview, uzurahabwa ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye. We love you so much, ndagukunda cyane. Wago. Wow. Hello bakunzi ba Roy TV, ndabaramukije. Nizere ko mumeze neza. Habari ngaha mu bundi cyane mu bihugu byo hanze ni Benishu, mumenyereye muri Switch Quiz muri kora ku Geje. Nagomba ndabifurize umwaka mushasha mwiza wa 2025 uzobabera umwaka w'imigisha n'ibihezagiro. Abatakoze cyane mu mwaka wa 2024 bazokore cyane mu mwaka wa 2025 uzohere bose bateye imbere. Ndabashimire cyane abatega subscribe muge subscribe madame ku kanigam bya Roy TV, amakuru mashasha yizeye. Au revoir. Salut la famille, twizera ko mumeze neza. Natwe turashima. Turi mu bwami bwa Roy TV, ni Delphine yo gusaba
manager muri Roy TV. Turangije umwaka wa 2024 tugiye gutangwa 2025. Mwese abakunzi bacu, abakunzi ba Roy TV, abakoze subscribe, abatarayikora, abaduhanura, abadusupportinga aho muri hose. Tubifurije umwaka mwiza uzobabera umwaka w'imigisha. Igisigaye mukomeze kudushigikira no kudukunda. Tubizeje ko uyu mwaka mugiye kubona ibikorwa byinshi byiza mukunda. Mana ibahezagire cyane. Yesu nashimwe. Amen. Icyambere rero banje gushimira Imana mushobora byose. Kwanshitse kuri sango ndi muzima. Ntagwaye numva amagaranje ameze neza. Ndabishimira Imana cyane. Kandi nkashimira Imana gose kwa turangije uyu mwaka nka Team Roy TV twese turi bazima. Nibyoroshe kumara amezi 12 wama mu barabara ntugira isanganya ngo uvunike canke uve mu mubiri. Hariho benshi inshuti zacu twabuze muri uyu mwaka bari mu myaka nk'iyo turimwo ndetse n'abayidusumbya n'abari munsi yacu, ariko tugimana yaraturinze.
numva rero ntaravuga byinshi bavukanyi nshuti nkunda mukankundira tubanza tugaha Imana amashi. Ayo mashi na nyumba 10 ntayo yokwemera. Murakoze Imana ibahezagiye. Ndashimira Imana cyane kubona twicaye ngaha twese turi impore ndetse na CEO wacu ariwe kizigenza w'itimu nawe nyine ari impore. Tweje kuvugana ikarambaza ati mbe bimeze gute? Ndabwa ati bimeze neza cankoresha ikimenyetso cyo kumuha amafoto ambwiye nti aho ni sawa nanje turi kumwe naho ndi kure. Chaka natwe twaguma tumushimire by'umwihariko mu izina ryabo dusangiye umuryango Roy TV, Roy Pharma. Turagushimiye CEO wacu ku mutima w'urukundo. Hari ababonye basoma basubira barahira iyo tuvuze kuri nako kantu kugira uko kugira ngo bikunde kavye kaho burahiye. Barahiye bose rero mwarahe mu izina rya CEO Roy aho uri umve vraiment ugwaruka gwawe inkumi n'imisore aba mama bose turagushimiye. Sanzwe no mu diaspora tuzinanye abasigaye zero class. Muvuka yavuze ngo zero class ariko sinzi kariko bifuza. Ariko ku bwanje niko no bivuga. Umuntu w'urukundo kandi urukundo vraiment afise ndashima Imana ariko ararubiba. No musi jewe ngiye butanyerera sinorara hanze. Ngiye icendajuru sinorara hanze. Ngiye mu rumonge sinorara hanze. No hasanga abavukanyi twahuriye mu kazi ko muri Roy TV, Roy Pharma, Roy Rent Car, Roy Apartment. Umva nagenda nk'abandi bagenzi benshi biciye kuri Roy. Ndayimushimira ahari. Kandi nizeye ko umuntu wese muri mwebwe nonyene yoshaka kumushimira ku giti ciwe. Cyane. Rero aho uri tugushimiye twese muri rusangi nkuko ndabaserukiye. Hama inyuma y'ivyo kumushimira tunamwifuriza umwaka mwiza. Zigira umwaka w'umugisha, umwaka w'amagara meza, Imana izikurinde amasanganya. Kuko ahasanzwe abantu shobagenda n'amaguru nk'ivyo iwacu akoresha imodoka ku munsi Imana ikurinda amasanganya, ikurinda amagwara y'ivyaduka, hama igihugu ukundiro nk'ico wari ufise igihe n'igitinyiro. Ko kantu rero niko kabijya. Amen. Kugira ngo abakubona sose akubona amandi mavuta. Ndahangagwa. Turabikwifurije natwe nk'abakozi bawe. Hama ukuba tugize no mu ntango y'umwaka twe ntaco byo tugira. Wabyiyumvira navyo nyene tuzobigushimira kandi gusa tunagushimira. Hama ijambo nyamukuru rero nka manager w'uruganda Roy TV nanje ndabashimiye by'umwihariko uburyo twarangije umwaka neza dukorana neza. Ego nta nyambi ibona gahonzi ariko nta binini cyane novuga ku bibi usumba byinshi byiza novuga. Je novuga ibyiza byinshi paske bivanye n'ingene twabanye. Ndabashimiye rero n'ukuri kubwitange bw'umwe wese mu gisata arimwo. Murabizi je jambo imisi yose mvuga ni discipline. Waba umustare wareka utagira discipline c'est fouti. Kuri discipline mufise vraiment mumwe wese yihe 12 kw'icumi. Ndababwije ukuri turi mu myaka ingana biragoye kwa wobwira binishaka kumva abashe ansumvya n'ibintu. Biragoye kwa wobwira mukuru wanje Pacifique ansumvya imyaka. Ariko ivanye ryaja mu nkunda avuga ati ni discipline sino delfe nta nguvu mfise sinoshobora benisha kumukubita muga bivanye ko twubahana vraiment akazi tugakora neza. Zombi uko kuko Fafa love Jesus uko kuko. Nukuri mwese ndabashimiye by'umwihariko bakozi ba Roy TV mwubahwe. Abakozi bo muri Roy Rent Car nabo nyene bubahwe. Abakozi bo muri Roy Pharma hoho rero harimo abantu bazobuca bashingiza vuba cyane ariko n'abantu dukorana neza cyane. Mwumva nka je mbwiye umuntu azobuca ashingiza nkamubwira ikintu akora akagikora simbaraga ziwanje ni discipline kwa kubahana. Aravuga nti Delphe mu kazi ndimwo arafise uruhara runganuko bigatuma nyuba agaca dukorana neza. Nabo nyene ndabashimiye haba bari ngaha n'abatashuye gushika ngaho ivanye n'ibikorwa bafise hariya kuri tele
dufise inkoko nyinshi byari bigo ko tuzisiga zonyene ariko harabashike kwitega bazikurikirana muzoshike mu babwira ati Delphi arabashimiye by'umwihariko uburyo mukorana neza. Cyo nagomba kurangiriza ko naco ni ikihe umukozi yakoze neza arashimirwa bakamutera intege kugira ngo ejo yongera agira ingoga zo gukora. CEO yantumye ati wabwire uko araronka raporo ndamuhati burya kanaka ni sawa kanaka ni sawa tinubwo bitameze neza cyane ariko urugendo ni gwiza. Yambwiye ndabashimire nawe nyene carambwira ati nyuma yo kubabwira ko bashimiye harakantu mu kirundi bitwa kagoborandya nako nyine agashire ko inyuma yo kurahira no gusoma bagasubira nako nyine bagende bakicayego waje yumva gamenga ntiharemeye agende hari yakana nako nakagendanye yego basi nyakomya amashi nyakomya amashi ngira ntavyo yari yabonye murabire nuko musaza yubaho murabire izi zose nizi wanyu handitse ngo wishing you a joyous Christmas and a fantastic New Year 2025 from Roy's Fresh Farmer Company. Abo mucha mumva karabo mu nkoko hariya no mu mayayi. Abo muri Roy nabo handitse ko ngo wishing you a joyous Christmas and a fantastic New Year 2025 from Roy TV Burundi. God bless you. Nako nyene kariko. Uriko afata video arayibona neza. Muze mwaza ko muri rote dufise amakari. Ntagara amakari. Abo nawo muri Roy TV. Abo muri Roy family wabo nabo ni tandukanye kwa kantu ngo from. Yes. Yavuze nti rero kubashimira kwanje ti ego urukanyo barukamagiye. Ariko barakenera kandi kantu baza gutahana nibashika mu rugo baba bajiyo bari babatemo moya canke mbiri. cyane Turayimushimiye cyane mufashe tonga tumukomera amashi. Reka ngendere ko mvuga ku envelope, iyi envelope nigaragaza imikorere yacu. Umwana yakoze neza arashimirwa. Cyo no saba muri twebwe umwe wese mu gisata rimwe bimutera ingoga yo gukora. Nimba yakora gushika kuri 5 nivyamukundira agire 10-15. Burya umuntu yumvira ikintu nk'iki si bya bose hari amakampuni akomeye atabikora. Nimba babikora giti ciwe kugira ngo abantu bari nga mu Burundi bari mu bikorwa byiwe abere ku rukundo anabashigikire adutera agateka. None ubu ninde azombwira ngo nsomya yanje nzisomya none bazango ndaza kubuyabuye ni kwera uwo mugabo Roy. Rero bavukanyi bakuru banje abo nsumba abo tungana uyu mwaka 2025 mukuri tuwinjiremwo ku bikorwa by'ibisazi. Je ndabona mingoga ndabona inguvu dufise ndabize je n'abakunzi bacu ku uyu mwaka uzo mwaka w'abikorwa vraiment badutega amaso kandi rijambo azorinyibutse mu mpera zo mwaka ikindi gihe nkiki. yego Ndazi zo mwaka wihinduka mu bikorwa byose. Mumu wese ndamuteye intege dutangurana umwaka ingufu zidasanzwe. Inyo fera force. Jewe Delphi ndi umwe ntavyo noshobora murabizi. Muga twese turi hamwe. Birashoboka. Aho bizogorana naho turi kumwe tuzobikora twara tubikora mu kuja hamwe tukaraba ikinakiriye. Icyo ndabasabye kandi ni umwaka wihinduka. Murabizi ko je nitonde. Zoza nitonze kandi nkaze gatoyi kugira ngo tuve kuri kimwe tuje kuri bibiri. Azo ari manager atandukanye mu 2024. Azo ari manager akorera ku mwanya akorera no ku mategeko y'icanize kigenga akazi. BK4 kuba ari we wese. Umustar imbere yanje ni Roy. Uri musi ya Roy wose umustar. Pemporte kugenda muri BCO radio promoter ugeze imbere ya Delphi ntagura umustar.
basika amategeko jarampa kuba no guhana akaguhanura mugaroyi niwe mustari bivuze muri 2025 ni waba kure y'amategeko agenga akazi kaba kariko kose tuzogukuramwo kugira ngo tubandanye ibikorwa neza atankomanze kandi nazinanyo bizowaryoha dukuyemo umuntu umwe yo twicira akazi rero ndabasabye vraiment tutangura umwaka mw'ishyaka ridasanzwe mwarabinyeretse uyu mwaka vraiment hari abantu twagize akabazo gatoyi ariko amatelefoni yabo sinayakira manager ngiye hana fasha ukuntu kunuko ndabashimiye cyane abantu barabinyeretse nanje ndaza kubibereka amen ndabavuga amazina eka muraza kuvyerekwa na envelope mwarabinyeretse vraiment merci beaucoup mwarabikoze ukobwa wacu Benishu yarabinyeretse gose mumumpera amashi Zombi la masera yarabinyeretse gose mumumpera amashi naho je nabamenga ndi bize barabizi bonyene kuko gagahuzu gashafuye kamesererwa mu muryango bo baca babimenye ariko baranyereka ingoga z'ibikorwa vraiment big up sana bivuze ko nabandi tutobashimira ko murabona kiri zose atari z'umuntu umwe mugano kwishuri hari uwabo wa mbere bakamuha ibisuguti ya nuko bimeze ibisigaye Imana ibampezagirire ibahamagara meza kubaha kwa kundi ko muragusanganya ukongerereza Imana ibarinda amagwara y'ivyaduka amen kuko nico kintu vraiment kigoye nimba no musi mpagaze ngaha niko nkomeye naho nimba wicaye ngani kuko nimba uriko urafunga niko ukomeye mu bintu byose twoshima amagara d'abord parce que nimba atamagara meza ufise ntaco shoboka Imana ibampera amagara meza tangura umwaka mu mavuta dasanzwe amen dukore cyane vraiment kandi ndabyizeye bizogenda neza turi kumwe birashoboka rero murakoze gose byari iryo jambo yatukoranije kwara ukwiginana kugira ngo dusangire tunge twipfuzanye umwaka mushasha mwiza tunahana impanuro twese turi hamwe nuko igisigaye rero tusha dutanga y'amamve hope kugira ngo mumu wese atahe shike kwa botika mu byati jewe mvuye mu mwonano wabo dukorana mbenda gufisa ngaye uko inyishu yabonetse kuko ravyo dutangura umwaka niyezeje byose birashoboka rero muri royi n'urukundo rukora cyane amen kuko batwofatira kw'ibinabiriya hari byo mutobona nibire tubukora uku harimo d'abord ingufu zanyu ingufu z'abaserukira ingufu z'umushefu wanyu ari we CEO ariko byose biva hasi bikaja hejuru kuko ngumwiza buhere bukuru umuco uhere bukuru ugakwira hose rero Imana bampezagirire ndaza gutangura kuri Benishu kuri kakantu kiwe nababwira kakabiswi Censubira zombi la masera oya ni nyinshi bashe size umuntu jaciye mbona menga Evariste arashavuye sivyo bisigaye muze mugira umunsi mukuru mwiza mwaka mushasha mwiza mubanyu no mu byanyu bisigaye ndabakunda cyane amahoro cyane gose hanyuma nanje mpagurutse ngo nshimire cyane umutamaroyi kuvuga bidasanzwe ariko arakora no kuba umwanya atanze akaganuke nanje nkaba mbayemo nukuri novuga ati Imana ikomeze guhezagira urondero bwiwe komeze gusatira 2025 ho bize bibe gusumbirizaho ahari hose rero n'umuryango wiwe akomeza atera imbere umutama wubaho biga busana hama nanje mpagurutse nk'umukozi wa Roy TV Burundi nshimira the CEO wa Roy TV nshimira na management ya Roy TV ibintu bikoretse ngaha byari biryoshye cyane kubona hashobora kuba recompense ku bantu bagiye bakora neza jewe ndatangaye kubona nanje ndonse recompense umwaka wose waruheze ntahari thank you so much nikintu kintunguye cyane ku mutima ariko kandi ko ari bwa bumwe kandi ari umuryango numva nyene sinari kuniganwa ijambo ngene ntashimye ndashimye bivuye ku mutima ko umuryango wa Roy TV unyakira nk'umwana mu bandi nukuri mwarahezagiwe cyane n'umuryango mwiza kandi Imana ikomeze kuduha ubumwe n'urukundo mbese n'iterambere n'ishaka ryinshi murakoze Roy TV